ufite amakosa menshi ubu urashobora gutuntuza umwana wanje hamacha atora umupanga ushaka kunsariza umwana ari wonse too much mistake uzenguru kw'Imana nakantu kagakosa kari kabaye wewe ubanza amakosa wowe ufise wewe aba bagenzi bamaze kunyitura inshuro byinshi mu bintu by'abakobwa ubu naho umwana wanje asigaye afata umupanga ushaka umusaza none boss nukuri kw'Imana je nari sose ngiye kugura amavuta sinzi nge nagize guco umuryango ucuri bro umviriza ndabwiye ikintu kimwe muhungu no umuryango nwace wiwe Bose kuri je nta makosa mfise umuryango wibrotse tuza mwana Dad, I can't understand me because when it's coming here and easy nari nambari me coming bro umuryango ucuri bro kana ziba fresh way wewe amakosa maze kugira ubu sigaje kosa rimwe gusa duca ndakwirukana keep on out here oya boss ni kuri none nkaje unyirukana duca ndakwirukana jewe ugasora uri bagiye n'ivyiza ndagukora n'uwo basi you can't never namakenu telecommand bill crayon je mbabari ikosa ryabaye nilizosura kwaba gasora mbabarire niruka umupanga uri hejuru si uyu muhungu wawe none si umushavuza nagize kubwira wewe mubwire papa jewe nshavuye aho ncibwatsi burumba canke ntumuzi jewe nshavuye inyoni cyijuye hejuru ikigwa direct fise gas kaboneka muri jewe je sindosubira umviriza wewe raporo zimaze kunshikira ni nyinshi usigaje raporo imwe gusa nzoba ndakwirukanye boss je mumbabare nuko sinkeneye kunsariza umwana wanje ari we mfise wenyene kino ndazi ko umwana wa Gasore mwana ndazi ko umwana wa mukunda tuza mwana Gasore ushaka ndagutekera iki ziba urakakibidasha wamuhimbiriwe umurako ndamubaza akunda ibirayi byokeje nta mwana wanje ibirayi vyokeje kumubeshera Gasore nta birayi vyokeje too bright kandi munkuri ndurunga soka headmaster mwirukane kandi kunyirukana ituru ya nyuma yo gusubira gukosa ngaho no ni amayituru ya nyuma Gasore kufise umutima mubi genda woza amasafuri hariya keep on nyaruka yamayituru ya nyuma ucuga umuvuga amajambo leave me alone genda woza amasafuri adagiye boss yamaze kumbabarira ko umuvuga amajambo menshi genda woza amasafuri hariya yamaze kumbabarira kumuvuga amajambo menshi iki wewe kutumva Ringateri wewe ndagiye boss ndagiye Kafirdom my heartbeat my honey gaso sweetheart Gasore mwana ndakubona aho tuntura umutima nzofuma namwirukana Ringateri sinjinga kumera ku mutwe sinjinga kubabara jewe I came here in vacancy Ringateri afise amakosa menshi ndabizi ivyo mwana wanje my head is chafing umutwe rwa shofa ariko nawe uzuracishamo ikirundi ikirundi no I can't speak kirundi a little bit ereka numvamwo biki ventilator is blowing out in my heart no none ubona aho ubiki uyatagiye no nanje nzohitamo kujya rero nirukana mwana wanje ashaka niko bimeze I can't niko bimeze mwana cyangwa n'umumengo mutima wanje ngakumutubura cyane nkabura mahoro why muri Europe area none Chinese mangaburira neza daddy no tuza mwana tuza sleeping baby umutima nzofuma ndamwirukana baby shower kigera ibintu happy birthday yawe nzibera mu mahema yawe urahaze umva kuryohewe Gaso utwenze get that hoe utwenze ndi uyu muntu umwe yabaye buraya my heart is beating hard ndakubaze wewe ujya mukobwa umukobwa nakuranya hajya wa undi kare kabaye kakachaka gafise ngidi Anita ujya mukobwa ari he Anita yaraduze yagize wanyu yaduze iwabo iwacu nyene aho tukaza hamwe ujya munsi nyene yaciye aduga nibaza yuko ugwaye inzoka bangira istombe kunwenga jeje niko ndakubwira ko nza rukuri ingena bisiga Neza
Aigira kimi. Iga. Bazarire. Itani bisero by'abadiaspora. Ona wirigime. Ariko kwe. Mwaradutse. Yadutse. Ukuramaririza zendabizi. Uraza kana kitwa kwitwa moba. Moba. Moba twabikira mu mapi. You are mobbing. We yaradutse. Beta wirigime. Akaruta kandi karakamira. Ai. Gaso. None kumumbaza aragweraniye je ko nzi yaduze. Ko nzi yaduze. Washaka ndakubwire rero ko akiri ino. Ndabwire Anita aracari ino ikini. Sinshobora. Umushenzi ngo niba Gasore. Mbwa. Ya. Jana ubwe sinoroshe. Wena wombye ngo ushaka kunywa ibiroheno biguha. Money talks. Wana ari muri Amerika hariya. Hari ukuntu tunyoye inzoga. Usanga inzoga hariya zigwa amafaranga abiri ugasanga amacupa 3 yafatira rimwe ngo kwa. Amacupa 3 yose yafatira rimwe. Yose. Ngacameza ngacambura umega amatama ikara vyibuha mbona tungwi. Nubambe ndabyumvise byo bimana we. Amacupa 3 yose. Iriga hariya twebwe hariya. Ntabwo ruhari nta songo nta kanyanga hariya tungusama amawiski amapulpul. Wowe uva mu gihugu cyane. Muvuka mu Burundi. Muvuka mu Burundi. Chemba muri Dallas, Texas. Mu bisanzwe mu cyama kindi mu diaspora, mu diaspora ngaje. Umuki? Mu diaspora. Mu diaspora abandi bona abo bose. Tegura ikivyo bisiguriye. Nicaranye no mubona no kuri kima. Diaspora nayuzi. Nigambe ndavyumvise byo. Diaspora n'umuntu aba hanze y'igihugu bamwita mu diaspora. Uba hanze y'igihugu. Chemba muri Amerika rero umva bacwanyita mu diaspora, babalao, Ni muri Amerika ni he? Bagenda n'amaguru ni moto. Muri Amerika. What? Wanyo. Baguhenze. Ku Amerika nayuzi. Oya, jere nzi ngaha mu Burundi gusa. None waye gute mu Burundi taza Amerika urakwije mu mutwe? Ntago nzi potro bose. None wewe Amerika nayuzi. Filime zarambo baragira. Agasobanuye. Zitenda bijega jendo waruko. Ku ruharugo biragusa. Amerika ni hanze hariya i Burayi ba Bandame ba Chris Brown hariya turicarana kwirigara bajya. Umukobwa twari hano uramuzi. Yaraneye imitoma ndabangira. Hana renda mukunda muturirimba. Ujya Yose. Yashaka ko dukundana ndamwanya n'ugati cewe sinoroshe. Abo bose muramaze kubona. Muri Tanzania zucura muzi zucu. Ubwo we none kuri Kajya karaneye imitoma kadirimbo karimbo ngo sukari. Suga nakabya ati umunyu we. Wewe umusitari. Chabari bara mu diaspora kamera. Urugoro rugana nefu. Ega uri umubono warugo biraza. Umusitari rero bahora bavuga abandi bari. Niwo mba bavuga ati Gasore babala. Ni jewe. Mbarisanye n'umusitari. Bashani kwini nga mu Burundi barankenera nkabankira. Natasha baze kundirimba indirimbo ngo ikigori nambye ati ni gitono. Natasha ndasuka ibintu nyene simwene. Nababwira. Yenda sika kumubona. Ano basanga kwa nyumba kumyayo kwa niyongere hariya boti inyama baranze. Gasore babalao manigazo. Ibyo si byoroshe cyane. Babura kujya ati wowe unyemereye inzo kwereka ibintu nzo kwereka iyindi si. Ukundana n'ababoyi n'abayaya bumva boshika ku kibuga. Neza ndakwemerera. Rega umuboyi yakura ari umujyaye baca bavyara umuzamu. Cyaba kavyara igisuma kiba mu mpangu kivuka. Newe umuyayi umugore. Nta muyaya fyoto. Umuyaya. Ndakujya ati wewe reka amajambo wewe mbwira none beze gute ski. Wabwiye ngo niba babaririmbi babika gutaba bakobwa bari hana bose bazucu bajeje barankira ngabye ati no. The peace and top men and say something is housing. Yeah. Nabo bose. Barabaze no mu Burundi ko tubabone natwe. Basizonjane unda. Nakubye bajya wewe unyemereye gusanzwe gutwara mu kirere ndakuritse indege. Uje mu ndayindege. Kandi uje mu ndayindege ndoshanga utumbutumu bw'indege, muri stoma y'indege. Uravyemeye? None bavuga mu ndayindege, shaka muri stoma yayo.
Kita vino nawe Anita. Anita wangu. Rutkarunini. Anita. Oya muri Amerika ari nyene niko tumeze turi abantu nyene ba simple life and exhausted. Ari ndimo naringiye twa akameme. Ndi muri Amerika. Akameme kararyoshe ugahekenye uzamva ngo akameme. Njya namenyere cyane. None wanyemereye iki? Usa kunyemereye yaguye ngo. Gasore baba lao. What you get on it? Jesus is Lord. Do you love me? You love me? You love me, my pen? Huh? I bet you wrong when I mean you the fish. You love me? When I was wounded, you could come with you. Don't tell my piscine. I'm undying day against the Shambres to Mana. Anita, I can visit. Anita, I'm so happy to see you in my life, and your headmaster is heading. Nazoumba. Yeah. This is what we call the World Cup Championship of Qatar. And I say, yeah, I got it. And I take it. No matter what you say. Come on. Ringateri muchongereza baita Ringateri. Nakubwiye yuko wowe wona ufisaliza neza. Wona gufata nkakuyo. Kasunibi. This is Porter. Uyu musi nibiki kubinezero. Takrizi godandogo. Ashalawe hakarimbati. Nyazobe. Urameje uragiye. Kaso genda bivuga. Abantu bose bavuye hanze kandi babaye hanze. Harimo gibanwa ni nyugo gwiwawe. Ni ngombwa usare kokayine. Nabo barunwangira. Nabo barunwangira banwa ugicongereza. Nibanywa ndundi. Gasohora n'urumogi. Kandi abantu uvuze ngo baba hanze ng'urumogi. Urumogi uri indege. Nabo mu butere. Nabo bitandukanye urumogi n'urumogi. Are you headmaster? Mvena gucikwa. Are you lips? Gasore, we hari ibintu bivugisha ukamengo je nta rurimi. Eka wenda kubaze mon petit frère. Take down, come down and sit down. Ora fisi You go in toilet. Ujya mukobwa wigeze. Umukobwa. Ubundi kakandi bagita gute? Kakandi ya mumugira. Anita. Anita. Yeah, Anita yagiye. Anita yagiye. Anita yagiye. Kera. Haro umusanga. Yagiye. Anita ni ruguru sinakubwiye ko ruguru. Nani makuwa menye yagiye. Ruguru he. Yagiye Gasore ruguru. Ndakubaza ruguru ifitira nyinshi ruguru he. Wemenya ko ari ruguru gusa. Yagiye n'amaguru cyane n'umuduka. Yari pakije na volcano. Volcano kwa stage yasi. Yes. Itukura cyane ya jaune. I volcano ya kwa stage. Umengo yari ya bleu. Ya bleu. Yagiye uya mukobwa kuma. Sindi ko ndusura kumubona mana yanjye. Nukuri kw'Imana sinzi ako Gasore. Urabona kapisi Imana rero. Mucyongezo avuga ati if you eat banana you become bananas. Babanias. Because and I see you in my face. You come, you down go. Gasore. Gasore ndeka Gasore. Nima nivyo bikuza yakubia anama y'indirimbo ya Celine Dion. None jazima ikikuwa umenya. Ujo wakunze siwe yagukunze. Kandi wo wifuza siwe kwifuza. Ikimera kubwira wewe icyo utarabona uterekwa no kuramba tena bona kwa ni fie na we ni fie. None Gasore hari wakubwiye ko tengira mfe. Hari wowe kugira mfe. Jenzoramba kandi rero ndari mesuri. Gasore bena kubwira ikintu. Baca umugani mu Gifaransa ati. Je ne sais pas. Nacho
kandi byose biva mu yagumye ikintu kimwe ati inkoko bayibatse nk'uku umutwe ngo shwe gaso kumaja muri kurambwira je nizi mudu zawe nofuma ndazihonyora honyora oya sinozihonyora ariko genda rero Gasore ndazi uramwete honyora oya sinozihonyora ko ndapfiye dogo nako ndapfiye wewe baboyi kabande barunano bajambye ndabizi toka Gaso shaka imbwa arangiye wakia umbaza Anitha ati yaragiye nako ntiyagiye ariko sinokubwira ko akiri ngaha ntibishoboka kinizi mudu none coca kinyica combambamwe wewe ntazindura reka je chamesa tija Ugiye gumanga dokusanga ngaho. Sinene mpanda kukumbesha. Mpanda kukumbesha. Nana kabizu ba. Kabizu kiki. Kabizu. Wewe. Nyache bora no uruzana na utambwiye. Uburodo zatanabimbwiye. Namabutari ngo munzu wo utewinza nta nuko bari baje. Reka sinene mpanda kukumba. Basenga nzire ntezi zatuzana. Nyache cyane cyane no ngaha. Rero wose akatwijara munzu kandi mabutari yaje. Reka kuri gufatana na abishiyo. Kandi uko hari munzu ndiko ndakora akazi kandi mabutari yaje. Oya n'icyo ngato. Kuri gufatana none wewe no uruzana none wewe. Rero urumva zatabimbwiye. Je mabuta kubonye. Ntuzose ko mbwira ngo turakundana nawe. Ashira muri byo si byiza. Hano ko wantelefone mumbwire ko cyo kundambwira ikintu rero wanje. Sinagu telefone ko yari nasabye umukobwa rero ubu rero nguze no twinite baca badutwara. Oya rero mbwira ikintu basi tumyunze utanambwiye yuko uje. Mbere kwanza shire kwanza genda shonje basi nta namakoko basi mwasigaje. Ndashonje none hari ukora ntiwafunguye sa. Nyasumye n'umusini basumye basi amakoko. Ubwo mugara amafuti bakaca bakagusima kugira uteye kuki. Cyangwa ingazi zijya kwana kwanyugurukobwa. Nabwira ukobwa rusigaye rugero rujya kwana kwa mucaho. Nene ushaka rende ko kumugaburira yo ndabacavuga ngo sindamuganga inyanda ziki. Bijya byo mu gisagara ni kubindi. Kandi ururavye gwifitiye imyaka menshi ariko ururavye yungana. Nene kabi wabo ajuka ashaka abi wabo numva ingane iri hewe. Muri byo birambabaza. Oya rero mbwira ikintu gitumye uza kunda ukana n'umugabo. Ikintu nyamukuru cyo cyari kinzanye sikindi. She urazi je ko ndagukunda. Urazi urukundo ndagukunda na undi muhungu azi kurukunda. Niba byumva sheri je ndagukunda ku buryo wibagira n'abavyeyi bawe. Urazi kera mwandago sheri urazi je nagufatishije ku mitoma uburyo ndagutongozamwe. Uburyo ndakubwira ko ndagukunda. Harundi muhungu yari bigera bikubwira. Ntawe uhari gusa w'ikibazo we ahantu kuri amakosa uje utabimbwiye kandi mawuje ari hariya hejuru. Mviza shiri wewe. Oya she, oya nukuri. Reka kumwe. Mviza ndakubwire basi. Ibintu byo kugumuzaza ngahakunda ndi mu kazi. Si byiza uzohava ntanya kwa mabu. Cyabone uko ntakora akazi. Ariko shiri wanje Anitha. Basi uzarinda kumbwira kuje. Oya nukuri kwimana ndivyo nishobora kubwiye. Ishobora kubyemera. Nukuri iki uno nisigaye unyima mwanya nkuko koza Anitha. Je nagukoze iki Anitha? Je nagukoze iki? Ndagurukundo gose. Ndagurukundo Anitha uribuka zanjugu nakuzani? None ziyanjugu wari umaze kuziga. Ziyanjugu ziyanjugu wari umaze kuziga. None uko gusa n'urukundo. Ivyo byose biri mu mugwi w'urukundo. Naho ndi mpunga ashobora gukora ibintu nk'ibyo. Okay, sawa. Uribuka bya bikarango nakuzani?
none naho byose nta na kimwe wananza rindira kwanza uribuka kashikashi nakuzani byose ndavyibuka uribuka zandumbaswa nk'ubu dufashe tukagwiza bijya bintu byose nzafite z'ibijumbo nakuzanira wewe urungamira usubiza ubingura kugira ndabigusubiza oya ni kwanda gukunda aho mba kandi ntahure ndi mukazira nkubasenze ndiko ndakoropa uje kwicara mabuti ubuyosohoka Anita warahindutse Anita nonze jewe nonze n'ukuri kw'Imana nonze ndakwinjiza none ndaguti kandi hari amufungura uriko wiyumvira Anita ndabura ikintu ibaze ngo urabona hajya nakubwiye ati ndagusome urara sibyo nabwiye ndagusome urara uzigere na marama ya Anita basi fumusoma iyo kintu cyari ku mutima kimana ndakubwiresha urabona ko waje ndiko ndakora kandi mabuja ari hari reka ndakubwira niba ushaka kumenya basi impamvu yatumye mpinduka urondera amafaranga unjane mu kabari bimwe uhora wigirisha ibintu by'uganirika shaka njana mu kabari hama tuganirira umviriza Anita kuva ryari wo mbwira ndakuja ndati ko nayiko ndakoropa ngo mbangeze mabuja ntasi wowe shaka kazi gahera cyo kubera kuva ryari unsaba ibintu byo kuja mu kabari none ntukeneye kumenya impamvu nahindutse urondera amafaranga kwa Mungu urazikata akazi kenshi nkora tugenda mu kabare namba ari kwagera namba ari wowe uzagenda ariho hose kwagera hamwe bazana amasahani yuzuye inyama n'inkoko bimeze nko amafaranga ukorera yashira he ara mu kabare hama tuvugane uko bimeze kandi ugende mabuja ntasoke nako jera nako nani uya nitereka kunyirukana nkuko bazi sinza kuvanga uguma ngaha ni wani wo mbesheri je nakubwiye sinza kuvanga simva ngaha uguma ngaha ni wani wo Anita mbere je shakiraje kumburi ngaho ati kuva mama yakurondere mweshenga n'abahungu baho none ubonye nagiti baho wowe rero wowe kwanze ndakugure wewe nande rugafise je kandi ndakurega ndagiye gukorega kwa mama none umubwiriye kubanyagiziki muri kumwe n'abahungu ngani wicaye ngaho genda none umubwiriye baho nagasutwa akana gafise umutima mubi bangaho akanyokiro kandi wewe wa mwana w'urusutwa umve je simva ngaje nukuma je simva ngaje none ngani ukora je urujya gwa ugukora umutima tugende iki no umwara hino kandi ndogenda mu kabaru oya ariko no kimwana nuko kimwana muko akazi gahe ushanja na mimi nakubwiye fisa rugo moja kuzigagira